Milliy bankta 2020 senesi ukrainler daireler içün kreditlerni grivnada yılda 14, 15 faizge ala bilecek, dep bildirdiler. Bugünde ise orta qararı 18, 20 faiz edi. Ukraina Milliy bankı keçken seneniñ neticelerine köre iqtisadiyat 3,5 faizge artacağını bekley. Soñki 8 yıl içinde bu eñ yüksek köstergiç. İnflâtsiya 5 faizge tüşti. Ukrainanıñ halqara yedekleri 24 milliard dollar seviyesinde. Ukraina Milliy bankı reberiniñ muavini Yekaterina Rojkova grivnanıñ ilerideki taqdirini tefsir etti. Для национальной валюты Şimdi milliy valütanıñ qıymetsizleşüvi içün iç bir tışqı telükeler yoq. Bugünki seviye iqtisadiyatnıñ seviyesini köstere. Ve aksine, eger ükümetniñ islâatları ve programmaları yerine ketirilmese, onıñ revalvatsiyası ola bilecegini köre bilemiz.